İsteyennär Türkiyenin universitetlerindä üürenmää Türkiye Scholarship burslar saytında maasuz elektron danışmayı yollasınnar lääzım. Biz gençlere, Türkiye burslarına müracaat etsinnär. Türkiye burslarının onnara sağladığı uçak bileti, TÖMER kursu, üniversite harçlarını biz veriyoruz, sağlık sigortasını karşılıyoruz, konaklama, yurt imkânları veriyoruz ve ceplerine de para veriyoruz. Türkiye Scholarship burslar programanın başkan yardımcısı Sait Yusuf haberledi, ani programaya görä studentlerin önemni payı türk dilindä ayırı üürenmää. Çok kültürlü, çok kimlikli bir program. Dünyanın 170'e yakın ülkesinden başvuru alıyoruz. Yine 160'a yakın ülkesinden burslandırma yapıyoruz. Her yıl ortalama 4000 burslandırma var ve bunları Türkiye'nin en iyi üniversitelerinde. Ben üniversite sayamam çünkü 200 tane üniversite var. Bunun en az 150'sine, vakıf üniversiteleri de dahil, yani özel üniversiteler dahil yerleştirme yapıyoruz. Yeter ki çocuğun tercih ettiği bölümle eğitim durumu ve notları uyumlu olsun. Türkiyedä stipendiyayı kabletmää deyni abituriyentlär yakışêr türk dilini bilmesinnär. Hep ölä gençlär var nicä ingliz dilindä ayırsınnar üürenmää, ama TOEFL testin sonuçlarını sayda koymaktan sora. Sınavda başarılı oldukları bölümlere biz onları yerleştireceğiz. Yerleştirdiğimiz zaman da bu imkânlardan istifade edecekler. Onlardan tek beklentimiz başarılı olmak ve okullarını bitirdikten sonra gelip kendi ülkelerine, memleketlerine hizmet etmelerini sağlamak. Türkiye stipendiya programası hepsi isteyennerinä verer kolaylık parasız Türkiyenin en sorumnu universitetlerindä üürenmää. Gavril Gaydarcı liţeyin başarannarı söledilär, ani deneyeceklär kendi dokumentlerini yollamaa. Я ещё не определился с будущей профессией, но как раз настал период, когда стоит её выбрать. Bän zanaat kendimä ayırmadım taa, ama yaklaştı vakıt onu belli etmää. Türkiyedän temsilcilär islää kolaylık için bizä annattılar. Beni meraklandırdı bu ideya. Bän düşünecäm, neredä dä üürenmesäm, islää olaceydı evä geeri dönmää hem kabledilmiş bilgileri burada kullanmaa, devletimizi ilerletmää deyni. Даже несмотря на то, что уезжать за рубеж, это хороший опыт, чтобы прийти сюда, вернуться и развивать здесь свою страну. Bän sanêrım, ani bu pek ii bir kolaylık bizä hepsimizä, neçin ki biz var nicä bakalım, ne var Turţiyada, var nicä görelim bu devleti, hem var nicä üürenelim bizim profesiyamıza, ani biz isteeriz. Свои документы я в любом случае загружу на несколько сайтов не разных университетов. Bän hep okadar birkaç aşırıda bulunan universitetlerä kendi dokumentlerimi yollayacam. Bu sayda da erleştirecäm kendi dokumentlerimi. Eer benim kısmetimsä, neçin gitmemää? Dünneyi görmää, eni bilgileri kabletmää, o pek islää. Увидеть мир, да и выучить что-то новое всегда интересно. Stipendiyaya girer Türkiye universitetindä bütün kontraktı üürenmenin herbir yılı için 100-250 dollar studentä stipendiya ödener hem parasız pansion. Studentlerdä bir yılın süresindä türk dilini üürenmää kolaylık olacek. Programa sigorta parasını da verer. Danışmaları türk stipendiyasını kabletmäk için dedlayn fevral ayın 20-si. Marina Topal, Väçeslav Kısa, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.